Mbola wisy mandray tsy misy tarainy fa mbola wisy mandray tsy sia tarainy olo jiaby anampotany sy miala mainy fa mbola hoavy masoandro fa mbola hoavy ny andro fa mbola hoavy masoandro mbola hoavy ny andro olo jiaby anampotany tsy tsiony anjara mbola wisy mandray tsy misy tarainy regninao i maleny mafy be io mafy ndray maleny e ty zegny misy raha tiako volagnina amitsy ty aloka tsy koragna zegny za tagnontany ino mahatonga olo ababy mpanambola ndraiky mpitondra fanjakana io zegny karaha hitanao mierigna olo zegny commentaire lambanao zegny fa zany ihany volagna araka ny fahitako izy karaha ty zegny araka ny fahitako izy zegny satria zareo zegny tsy mahatsapa tsy tsapandreo le raha hitanao zao andro magnoragna mafy be karaha zao ty maro ane olo ambadika reo sahira igny ohatra za taloha zao mipetraka amy tragno kasika anao mitete rehefa mitete zegny tragnonao io lasa tsapanao mihitsy le jaly marigny jaly bebe kokoa zegny anao fotoana iny indrindra zegny izy koa anao avy miasa avy lavitra mandeha ongotro zegny anao mandeha avy amy tany lavitra mandeha ongotro lasa jaly fo zegny tsapanao fa izy koa anao zegny mipetraka amy raha manjary na hoe mitondra katikaty mandalo lalagna karaha zao ty mandalo lalagna izy zegny anao na magnorigny andro tsy vakianao loza zegny satria agnatin'ny raha manjary zay zegny mahatonga zare na hitrehitrezana anao rango mandrainy magnaligny andra amy mpitondra fanjakana na hoe agnametsy olo manambola na rango mandrainy magnariva andro anao hitrehitre mety ho regniny raha zegny fa io raha manjary tsabonao afaka zegny anao mba magnano tous les moyens hiakaranao amin'ny plasy aky ahazoanao le plasy zegny fa fagnontaniana mipetraka zegny est ce que tsy abo karaha i zegny anao raha ohatra ka tonga aky amaly anao sa karakory zegny anjaranao zegny mamaly raha zay zegny fa io zegny izy koa anao zegny mba tonga am'le plasy tsy maintsy mba managna visionnao manokana zegny anao le tianao agnanaovagna izy tiako koragnina aminao itsy aza tia mitrehitre zegny anao amy raha mandalo amy fiaignanao fa mitadiava moyen ialanao agnatiny ao de un jour zegny anao de mipetraka amy raha manjary ke karaha zay raha tiako volagniny aly ny andro ataoko azonao zegny le raha tiako novolagniny teo saorako anao ambela commentaire ambany eo saorako zegny anao irasa aminao manao agny zay ok magnaraka koa zay